kenako a distant third UTM with 5 votes. Kumbali ya Nkhotakota Dwangwa constituency kukaweruweru umeneko kuoneka kuti DPP so kutsogola ndi 160 votes, MCP kubwera mbuyo mo 31 votes, kumbuyo kwenikweni UTM 4. Ena ndiye angona kuti ifeyo kitengeze zero ameneyu ndithu analawita amene apeza mavoti 0 apeza voti akuna amene apeza mavoti 0 kumbali ya MP. Yes, kumbali ya MP kuonesa kuti interesting developments that are coming up ku Nkhotakota Central kumeneko kuli Ayuba James, kuli Oswald, kuli Susan. Koma zone kuti Susan ameneyo ndamene akutsogola ndi 81 votes, voted ndi Stambuli ndi 25 votes. Koma Ayuba aoneka kuti anyiti. Amenewo apendekeka. Pa center iyi zioneka kuti tiyembekezere pa center inawo tione ngati angathe mwina kudzutsako koma kuku kwapendekera modetsa nkhawa. Akaoneka kuti chakhalira china yake paphewa. Awanika kudzuka. Awanika kudzuka ma station ndi ambiri. Nkhotakota Dwangwa constituency kwa Luweru. Komano job tisanapitirize ndinafuna tifike ku Kasungu. Pa kumene kusungu kuoneka kuti njovu zina zako kumene. Tuona rampiri. Anayo sawa. Ilionko. Apa mulipata kufuna. Guys, Magona. Right. Tabwelani. Ndofuna ndikuonesa data ina yake. Tabwelani. Adoro. Osa Magona. Manchito. Ndofuna ndikuonesa data ina yake. Tabwelani. Bye. Ndikuoneka ndili bobo. Olokugoda katulo. Yayi. Ndili kunchito. December gona kunchito. Zosa take. Right. Ndikufuna ndikukuonesani data ina yake ya Meki, especially kuti ikulowa transmission like yamba kubwera ndaona almost 7,841. So ndifuna mudzionere nokha muoneso ma figures turnout ya anthu by location komanso muone turnout by gender ndi zinazo tizicheza nanga. Komano on a serious note guys, anthu akuwezekana, anthu akusinjana, so izozo tiyankhula nabe. Komano anyway ndifuna mungoona apa. Right, iyi ndi data imene Meki kupanga beam. Data iyi ku Matare Center kuja akamaloweza imapanga automatically kumadzipanga update. So this is the data. Of course sindi fotokoza kwambiri komano mudzizo ndi unofficial ndikuonesani ndi unofficial. So tikaona Balaka turnout mtakuona turnout ya Balaka mmene anthu avotera. Turnout means anthu amene anatuluka kukavota ya. So anthu amene anatuluka ku Balaka ngati tingaone ku Balaka ndi kuti ndi 65.19%. Ndio kuti mudziona kwina kwa achina Blantyre, achina Chikwawa, Achiladzulu, Chitipa, Dedza, Dowa, Kalonga ndi maboma onse. Let me show you maboma onse. Ndidzienda pang'ono. So data ndikukuonesani ikumadzipanga update. So mutapanga screenshot panopa mupeza kuti in 2-3 minutes time ipezeka zoti data ijayasintha. So muyambaso zoti iyayi uyamatira meza no. Mufune kuti mudziwe kuti data iyi ikumadzipanga update. Umadzipanga update mafigures ena mupeze yasintha chanchani chifukwa nangasika mabwera muja imakhala chifukwa choti cha traffic. Umabwera data yambiri akunkhotakota ankhalabe kuti atumize mapeza zoti data ija
ina ikumayenda pang'ono. So kuti izipanga update kumachedwa. That's why mukaona cumulative quantity of polling station by status muyiona kuti configured ndi 14,349. Ndine wamfupi ndikuchita kuchola khosi moti apa. So you can see kuti ndi 14,000 bar yoyambirirayo 14,349 configured. Mukaona polls open ndiye kuti ndi 13,717. 13,717. Mukaona polls closed ndiye kuti ndi 12,228. Then mukaona transmitted data imene yapangidwa transmit imene yayamba kulowa mu system pamene imene yatumizidwa ndiye kuti ndi 7,900. See? So turnout anthu amene avota pa figure ya anthu amene analembetsa kuti avote anthu 7,203 apologies, anthu 7,203,390 ndi amene analembetsa. Anthu amene avota malingana ndi data imene yafikayi imene make yapanga capture ndiye kuti ndi 4,468,757. Mona ikusintha apo data ndiye kuti data ina ikulowa kumene. So imene ikuyimira 62.05% data imene yatani imene yalowa anthu amene avota turnout anthu amene anapita kukavota. So 4,469,484 ikuyimira anthu amene avota kapena kuti data imene yalowa kapena kuti mavotes amene make yapanga capture amene alowa mu system pa nthawi ino out of 7.2 million amene anavota. So ikuyimira 62.05%. Remember, this is an official result. Chifukwa choti data ikubwerabe ndeno osapita kunyumba ndikumanena zoti yayi anthu 62% ndi amene avota. No, data ikubwerabe isinthanso apopo mupeza zoti mwina ifika ma 70% depending on the data that MEC has captured and the data that has been transmitted. So turnout by gender ikuonesa kuti azimayi ndi amene avota ambiri this year. Azimayi akuonesa kuti avota azimayi 57.15%, pomwe amuna kapena kuti azibambo izikuonesa kuti ndi 42.85%. Ndizimene mafuna ndikuoneseni koni pa nthawi ino pamene tikuchezera limodzi. Tipitirize kuying'alula kuseriku, tipitirize kuonesa mmene anthu akuvulazirana. Ndili kuno ku mental center ku Lilongwe ku BICC kumene bungwe la MEC layika mental center. So chilichonse ndizikuwuzani ndizikupasirani ndalinakale kuti ndikagona like kuti mwina zina sindikukupasirani just inbox me and then I will respond ku inbox konko or else I will write it pa page pano. Thank you. I'm your Inoma. Tijezeso. Amarija? Aga wina mai halima. Lero ana ule mwana ngoje no molalo ule mai halima wina. Amarija aga wina mai halima no ngoje chibongwe. Okay, no usiyari we. Nizo gabo de. Umanena kuti anakulenga mwana ni mwana wa muntu wakulu. Ndokuta muntu wakulu wanda anali mwana wa zama. Lesuna repo. Lesuna nuzo choncho bwa. Ndaba ufuna usithisi element. Ubire uko rumwe. China chitika nchani uri obere na ugali moro. Wewe ni ugali moro.
ndio mwana wangu ndani kulumba kwa mege karumbi wa besaka kama ndani ya tufune munene chibinga matoka uyo umona uyo nzano kala basia aonera kuti kumene tina bona ali kudziwa ndiweyo iwe si ndiwe kumwande takalimo yes ndiye uyo anene kuti kumene mukagona uli kudziwa ndani ndiweyo achikwene kumene nakafone wo ndikudziwa kumene sina kuna tabali jabu ukhala ndi moyo lupese kuti munthu ukazunzike malona ake ndi bwino ukhala ndi moyo wamphamvu ulipetsa ndiye unena kuti kumene mumagona ni kuti ukhozolondola koma munagona ku kumene anagona nena chokako nagona kwake nanazo tisingagona gona ku basi yanu alindorani ndovura basi yanu ilipo ase munakagona ku 47 kuloji ya ndani asilo usiku ne mwajoka kwa nthawi yanje ngaruna lusiku nali mozi uyo nali mozi ifero sema munagona mimi kwa mwajoka kwa nthawi yanje adu wale ayambo yes ndio munagona Asera bena. Mama na kuno. Asera. Bena.